norok jotono ani khani hamjakma tei chobani chibai. Chwng saimano, ADC ni manmani sal hwnwi chwng tini 43rd, omono chwng palai laiwi, khorang kotor khaiwi, mic ni bisingtwi, himbotok khaimani bisingtwi chwng palai laio. Kintu itihas no uansuknani thangkha hwnkhe, o je tini chwng palai tongmani o sal, tini hai amswk kwlai khe manmani salya. Kwbangma borokni langma chokha, kwbangma borokni sacrifice tongo. Thasing je sai thanairok borok sai kaka chwngno. Chini Samacharan Tripura theke, chini Joy Kumar Reang sir, Nogendra Jamatia sir, chini Roti Mohan sir, tini bo kwthang tongo chini Bijoy Kumar Rangkhol sir, chini Harinath Debbarma sir, thasingo chini bukhukjwk chini TWF ni president saka, Kripa Rani Debbarma chini madam, Pabitra Bhakti Jamatia chini madam, obo hai khe hazar hazar Tiprasani thwi kochokmani pore tini hai salno chwng mano. Jephuru borok choba khaiwi andolon khlaiwi Delhi o prai 1 mas hai borok tongwi late Prime Minister Indira Gandhi ni thani mokolni mwktwi kiklaiwi hani odhikar ni bagwi thangwi kabwio. Sei time ni Indira Gandhi bini mokolo bo mwktwi kwlaimani bai, swlwkmani bai, bo Tiprasarokno kok rwui, Tiprasarokni bagwi Sixth Schedule swnamnani bagwi Parliament o 49 eba 49 bar amendment khaiwi Tripura Tribal Area Autonomous District Council je Tripura rajyoni ayoton 10,492 square kilometer tongmani bisingo 7,132.56 square kilometer Parliament o 49 bar amendment khaiwi chwng tini TTAADC mankha. Kwbangma borok tabuk chwng land rights ni kok sakha hwnkhe chwngno majak khaio. Political rights ni kok sakha hwnkhe chwngno majak khaio. Direct funding ni kok sakha hwnkhe hachal tongwi yapha khorogwi chwngno mwnwio. Kintu ang tini sanani muchungo, je bororok Tipra Mothano sejawi kok sanairok, je bororok Tipra Mothano ninda khai kok sanairok, norokno tini media ni bisingtwi ang kaisa bwkhani kok sanani muchungo hai se. Thanai koyek din swkang Delhi o Maharaj ni twijlmung bai chini Tipra Mothani khoroktham leaders rok central government bai malaikha, BJP ni central leader bai malaikha. Aroni bisingo chini khachuksa chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma, borom gwnang chini Sir Purna Chandra Jamatia, borom gwnang chini Sir Brishaketu Debbarma, jephuru malaiwi offer kwbangma rwjak hai se. 1500 crore development ni bagwi rang yapharjaknai. Prai 14 ta BAC chairman norokno yapharjaknai. Omo hai kheno khoroknwi minister Tripura rajyo o norokno yapharnai. Kintu ang tini proud feel khaio, chini 24 Ramchandraghat constituency ni honorable MLA, minister chini bagwi borok wngya, hani odhikar chwng mana nangnai hinwi se a jaga o minister post no lathi rwui hani bagwi sacrifice khaiwi tongo. Othocho koyekjon political party leader rok chwngno sejawi tini mwnwi mwnwi kok sao. Tini ang borokno sanani muchungo, sei Jitendra Chaudhary Debbarma, Jitendra Chaudhary sir, norokno bo chwng appeal khaio. Chini Raja Charan Debbarma sir, norokno bo chwng appeal khaio. Borom gwnang chini Bipin Debbarma sir, norokno bo chwng appeal khaio. O choba sudu matro Tipra Mothani choba ya, o chobani bisingtwi sara 20,000 chini Tiprasarokno rights rinani bagwi choba se. Aboni bagwi jotto thansa wngwi choba ma khainai. Tini ai salo ang chini former TSF ni president, chini Sir Onindra Rai no ang tini muitu mano hai se. Chwng khwnakha bini history, bini itihas, ekta time o jephuru borok andolon khaiwi bini kannani ri porjonto se kiching mising hwnwi chwng khwnao. Thangwi Tripura rajyoni kotor kotor neta montri rok bai rang bag bag offer khaijakha. Takhuk Olendro, nwng obo hai andolon khai tamo manai? Nini kanmung chumung se hamgraya. O bwskangni rang bag no khosawi twlangdi. Nini jibon, nini life kaham kwrwng wngnai. Kintu sei time o chini Olendro Rai sir chwng tam khaikha, rang borok kokya, dophani bagwi nakhai langma chonai, tobo hani odhikarni bagwi chwng choba khainai hinwi borok choba khaimani tini hai salo muitu mano hai si. Muitu mano tinini salo 1980 o je jagao ang phaio, a Mandaio onek danga wngwi hajar hajar borokni langma chomani kok. Tini a kokno sakang khe je a time o nuknairok, a time o saimanairok, tini norokni mokolo haino hai taisa imang hai khe a je scenery abo haino hai norokni mokolo nuknai hai si. Bwswk jora twi choba khai andolon khaiwi chini dopharok tini chwngno TTAADC mankha. Kintu sei rights ni bagwi tini chwng taisa haino hai sanwi tongo. Bororok sao rang nani. Tini ang swngnani muchungo oro jotto chini warriors rokno, rang da nang hani odhikar? Rang da nang hani odhikar? Rang da nang hani odhikar? Rang da nang na political rights? Minister da nang na political rights? O kokno sara Tripura ni Tiprasa rokno khna rwna nangnai. Tai chobao chwng nongkhorwi mai himnai hai se. Kwbangma borokni langma chomani pore TTAADC manma hai nangkhai bwskangni salo taisa chini langma khoroksa khoroksani chwng yapharwi land rights, political rights, direct funding, Greater Tipraland no tubunani jora sokpaikha. Tai bisi bara kok salaya, norok taibo kaham kaham kok chini honorable, chini khasuksa MLA ni thani bo norok khnadi. Jotono khnadi khunju kaiwi Delhi o meeting khaiphuru borok je sacrifice khaiwi nijini minister post no yakarwi dophani bagwi je choba khainani aswk sohoj ya. Aboni bagwi belai belai khe hambai, ani o kok kisa samani norok jotono no haino hai khulumwi chobani chibai yapharwi Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, chini dabi dakti dakti no manani wngthung. Hambai.